BJP asong penta Amarsing Tisso MP candidate chepalongdun thek apot BJP asong do-an atum karchopon. PM Narendra Modi lapen Assam CM Himanta Biswa Sarma asarkar pen keduk kelak aphan kepanongpi PMYG ahemso kekim kesa-oipik pen ajok amethang methang amat ingrailang. BJP asong penta Amarsing Tisso MP candidate chepalongdun thek apot BJP asong do-an atum karchopon. Therepo niphai 23 arni non kikhibom EM Amarsing Tisso aphan MP candidate chepalongdun thek apot BJP asong do-an atum Parokkhua pen Diphu rongsopi an kangthum karni asai kedengpon. Laso along homosti tin pen atum ta chetongdun rintisi non Diphu Government Boy Higher Secondary pathu aklam along ansi pajutponlo. Lapen labangso amei along CEM Tuliram Ronghang ahin pen sitame chetongdun rintisi mei ardi pidunlo. Lapen Assam President Bhubesh Kalita ahin pen sitame nangchetongdunsi lamthe jaipon. Lapen non kedobom MP Horen Sing Bey ahin pen ta lamthe jaiponlo. Lapen MLA Bidya Sing Engleng sitame lamthe jaiponlo. Labangso amei along kachetongdun armu, bang 500 armu chetongdun lapen Congress pen kache-odun atum ta do lapen ke klengdun ingti sitame Congress pen che-osi BJP asong along kejoindun. Diphu pen nelitum apherangke Rustom Hanse nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Amonit pen district kethom chetongloksi MP ha-el pu aning kamatha, aning cheparong, pulote an pa cheparong chona. Lasi ilitum kelang nangji abang lahelo, itum asorkar pipilo keklem. আমাৰ চৰকাৰে কি কি কৰিছে? চৰকাৰৰ সকলো দিশ আমি চাব লাগিব। খেতিয়কসকলক কোনে মৰম কৰিছে? নৰেন্দ্ৰ মোদী। কাৰ চৰকাৰ? বিজেপি চৰকাৰ। ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক কোনে মৰম কৰিছে? নৰেন্দ্ৰ মোদী আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা। কাৰ চৰকাৰ? বিজেপি চৰকাৰ। মহিলাসকলক কোনে সন্মান দিছে? 33% ৰিজাৰ্ভেশ্যন কোনে সন্মান দিছে? নৰেন্দ্ৰ মোদী। কাৰ চৰকাৰ? বিজেপি চৰকাৰ। অলেখ আছে। যদি এইবোৰ আঁচনি যদি মই এটা এটা কৰি কওঁ, তেনেহ'লে 2-3 ঘণ্টামান লাগিব। গতিকে মই ইমানলৈকে নাযাওঁ। আপোনালোকে জানেই। Lasi neli lam ethan padingdelo, ticket পোৱা নাই। গতিকে সিটো আৰু বিজেপিৰ কাৰণে একদম চুৰমাৰ কৰিব। মই এনেকা বিধৰ মানুহ নহয়। খাই পাত ফলা মানুহ নহয় হৰেণ সিং বেই। মই ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ আদৰ্শক মই ভাল পাইছো, আন্তৰিকতাৰে মই আঁকোৱালি লৈছো। টিকেট পোৱা নোপোৱা মোৰ কাৰণে ডাঙৰ কথা নহয়। দেশখন আগবাঢ়ি যাব লাগিব। ভাৰতবৰ্ষ 2047ত বিশ্বত নম্বৰ 1 হ'ব লাগে, এইটো মোৰ উদ্দেশ্য। Lasi lam ethan padingdelo, kadokave aphan chorolo pini. Welcome arni tame asuri suri monit nangchetongdun nangtum apor nangchipi, আপোনালোকে সময় দিছে, আপোনালোকৰ বহুমূলীয়া সময় আজি just welcomeৰ কাৰণে, তাৰ বাবে মই আপোনালোকক আন্তৰিকতাৰে বহুত কোটি কোটি নমস্কাৰ যাচি মোৰ চমু বক্তব্য সামৰিছো। Kardom. কি কৰিছে, আপোনালোকে গম পাইছে, মানুহবিলাক নিজে নিজে ওলাই আহিছে। সকলো জাতি জনগোষ্ঠী ওলাই আহিছে। ইয়াত যিমানখিনি ভোটাৰ আছে, কাৰ্বি আংলঙত সকলো জনগোষ্ঠী ওলাই আহিছে যে এবাৰ এই অমৰ সিং টিছ'ৰ কাৰণে 50%ত তেখেতক ভোট দিয়াটো সিদ্ধান্ত লৈছে। কাৰণ কাৰ্বি আংলঙত সকলো ক্ষেত্ৰ, যদি ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰ কওক বা শান্তিৰ ক্ষেত্ৰ কওক বা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত নোহোৱাই কওক, সেইটো আপোনালোকে গম পাইছে, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ দিনতে হৈছে। গতিকে এবাৰ সিদ্ধান্ত লৈছে যে তৃতীয়বাৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে বনোৱা স্বাৰ্থত অমৰ সিং টিছ'ৰ কাৰণে যে কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও ৰাইজে সিদ্ধান্ত লৈছে যে 80% ভোট দিবৰ কাৰণে ৰাইজে ওলাই আহিছে। ছাৰ, আপোনালোকৰ মেনিফেষ্টৰ 1 নম্বৰ আমাৰ ৰাজনীতিৰ সমস্যা আছে, সেই সমস্যাটো আছে autonomous state. Autonomous state হ'ল state within a state. আমি অসমত থাকিম, অসমৰ বিভাজন নকৰোঁ, অসমৰ বৰ অসম কৰা স্বাৰ্থত। যে অট'নমাছ ষ্টেট মানে যে অসমৰ বৰ অসম কৰা। গতিকে সেইটো থাকিব। ৰাজনীতি সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত inter state border সমস্যা আছে, inter district border সমস্যা আছে আৰু কাৰ্বি আংলঙত যিমান ডেভেলপমেণ্টৰ ইছ্যু, এই ইছ্যু পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমাৰ মেনিফেষ্টো থাকিব। আৰু নিশ্চিতভাৱে আমি আজি কৈছোঁ যে ডিফু সংসদীয় সমষ্টিত অমৰসিং টিছ'ৰ বিশাল নিৰ্বাচন। কিমান মান ভোট পাব? কিমান ব্যৱধান, কিমান মান? যিমান ভোট পায়, তাৰ 80% ভোট অমৰসিং টিছ'ৰ। PM Narendra Modi lapen Assam CM Himanta Biswa Sarma asarkar pen keduk kelak aphan kepanongpi PMYG ahemso kekim kesa-oipik pen ajok amethang methang amat ingrai lang. Nijang Karbi Anglong Nongtu Amri constituency keparlo Lower Amri Terang Nokor arong Kari Rongpharpi ahem sorkar pen kepipon PMYG ahemso kekim kesa-oi thektik pen ajok amethang methang kangrai-et pen ajok ahemso kelongvek abangpi pen ning kangsamse kachepaklang. Alangli pen pherangke athengno nangkethandun ke sangti sitame alanglitum ingkrung kre lapen cement sitame kepi kepajumje pen ajoksi lapuson ingrai nangkoklo pusi alangli ahin pen jongpon. Athe sangti ingkrung nangji puta thandunlo, bonta arju vangve pusi alangli ahin pen nangthandun. Lasonsi contractor Bida Tokbi lapen head mistri Prodip Rongphar pen kekimpon PMYG ahemso kekim kesa-oi thektik pen ajok amethang methang kangrai. Lasi lapuson a contractor abangphu lapen a mistri atum aphan non apor kaike Karbi Anglong arat ning kachetheklong CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC D Aphing Maslai atum kopi akangsai pihaiji. Athe lapuson asai keklem ke hemso kerap kalisi monit apransi karmutji asonlo. Non ason asap bak atemon kevang jongsi amethang methang kangrai pulote ahem tangdet pusitame kosonsi kedo haipo. Lapen jongsi lapusonsi klemjilang pulote mo labangso ahem pen kopine kesung kachetong nangkok do pulote kethe kiding atumsi adai che-en nangji pusi hemso kelongvek abang pen nangpachinidun. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Itum aphan nangkachohang ke nangpaklangji pu neli lalo, athema neliphan nangkerap, sorkar pen nangkepi ahem. Nangrap ke nangraplo, nangpi nangpilo, ning samjinlo neli ta. Ning chethelo. Athema voiphit sitame nangrap pu sita hala nangkekimpi atum, a mistri atum abang neliphan nangkekimpi ahem abang ke ahem nangkimpi pamesen sedet. Lasi nanglangdun pitha pusi nanglitum aphan nangkechohang. Lason ahem pulote koson amethang mat la non kimdet pen irui ta plengplelang. La havar kapangni anta irui plengplelang. Alanglitum hem chedam, cement avedet pu masi alangtum hem chedamruklo. Chedamruk aphi ke ni thom verlang. Arpong chirulaplo. Arpong amena masi chirulaplo, la non arve janglo. Ingthom arve janglo. Arve kejang ta ma methang masi klurup kluruplo. Anke mo hem tangdet ta kosonlo neli ke kedo haipo. Neliphan hem nangkerap kali. Neli ke kedoji ahem arlo kedoji anta neli ke neli pran aphan ta chiphere do. Lasi nanglangdun tha pusi nanglitum aphan nangchohanglo. A mistri ke, a mistri la head mistri ke komatlo? A head mistri ke Prodip Rongphar. Ahin Pator. Lapen la nangkimpi a contractor amen ke son? Nangkimpi a contractor amen ke Bura Tokbi. Ante laso hem. La non lom arve kejangsi kangrailo, la tumi dap alomsi kangrailang. Ante latum la ba? Sangti ta ingkrung krelo, ajat ta ingkrung krelo, lapu masi klemdetlo pulo, sangti ingkrung krui nangji pu ta pudunlo. Choklo ni ingkrung kre ta melo. Lapen cement kapajum ta nanglitum si chichinilo po sitame nanglitum anong ta mesen nangji-ik. Keklemlo pute pamesen si klem nangji. Mesenlo pute anong ta nanglitum si mepo, nanglitum keklem atum si nangli nong mepo. Apot pamesen nangji lapen neli kedo abang ta phiri jok tap nangji pusi ne pudun lahem. Nangli aklong ta tini an si vetlo kipi. Aklong ta. La aklong tini an si pilo amatsi la non a arset pen pachar nangkirlo ahem la theklonglo ke mati. Te laso ahut, hala bhim pi nangji puta pudunlo. Lahai ke nahok ta pipelo ni, bisa nangthak ronglo. Chalo.